Diphu arongsopi along kechek kebe aso atum nangkepleng hup ajok Karbi Anglong alongle lapen Karbi Anglong arat aphan kaphere meme angri paklangpon. Diphu arongsopi along kebe keche aso atum nangkepleng hup ajok Karbi Anglong alongle lapen Karbi Anglong arat aphan kaphere meme angri aputhak hamphang asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan karju. Lasonsi Karbi Anglong ahempi Diphu arongsopi along kebe keche aso atum nangkepleng hup lapen tumi etumi dik kevang kechek kebe aso atum Karbi Anglong a-documents mate voter ID, Aadhaar card lapen kaprek kaprek a-documents haihui dolap lake komat kechokche pu aputhak prekjam hamphang asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council akeja lapen kethe keding atum aphan prekjam hamphang asong atum pen karju pidopon. Lasonsi Diphu Rongnihang anung mate hidi along kechek kebe aso atum aphan list pen kepado aphi ong aphai nangbat ong asonsi thekponlong. Athe kedamtang aningkan hini kethom aphrang ke bangso hidi along sok katiki lir sengsangsi thekponlonglo. Bonta nonke sok katiki alar angtan pen kevang kechek kebe aso atumsi longle phelang nangcherai pi-et. Tangte komatlo kechokche? Karbi Anglong Autonomous Council keja atum ma mate Karbi Anglong arat atum? Tangte angton alam kachiniji aphan hamphang asong atum pen alamthe le klardak pen kepachinipon alamthe pen le arjupon sinang. Dak pherangke atum tumi ta theklonglo, Karbi Anglong angkangpi ladak la, angtan pen kevang keche atum nangdothup alam abang ladak abangke itum abang theklonglo, Karbi Anglong angkangpi arat ta theklonglo. Ladak theklong pensi itum nanghumrilo, ladak pen nanglitum dak aron ri pensi kedo, bon dak pen nangtum thurnoi damnoi pusi pulo, ladak ke nangtum aron ri pensi kedo, ladak ke nangtum dolongledetji, ladak ke nangtum list si kedo pusi pubom tame halaso list kedo nangtum ke dak ke aron ave pusi pubom. Sitame laso along abangke to jasemet ke itum chedanlo si pulo tame lapen anpar ning keduk meme, katherak meme tiki alam abangke pini nelitum nangpado ke Karbi si nangpadolong pusi ningje. Netum aphan pini dak nangpado avarsai nangpi ke inut Karbi si nangtoi. Kro pulote Kro Karbi akur lo ke. Kro, komane Terang, komane Ingti. Alanglitum si pini nephan nangpadolong si netum aphan nangphlung phe aphrang abangke kechengsi hala nangtum Karbi hijan atum chipudet tha pu alam si nangpuro. Si Karbi Anglong along ongdung achatai along ke non itum kechokche ke nahok ta chejong along Karbi angbong si akechokche abangke chejongklok lapuson si mandet ti, kechokche abang methang along si chelerok si mandet ti. Lasi ladak abangke non lang nang pulo tangte aron ri pensi kedo, list si dak kedo chot, aron ri pen laso kedo along ladak alanglitum dak don 300 sosilo dak do. Don 300 so non dak nangthanlo komane lo charli asong non dak langpo tame damo ta ingsamri ningkan isi pen tangka nangchurungpo, pu halaso abangsi pini nangthan thurong. Kechokche komatlo, kechokche Karbi si kechokche. SK Mondal atum pini pulo ingsamri ke, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM kehai Tuliram Ronghang atum ta pini theklonglo, MP kehai ta theklonglo, pini alanglitum dak MLA kehai atum ta pini theklonglo, pini alangtum pini dak aron ri pensi kedo jongsi theklong pe pini an ingsamri ke. Lapen anpar kamanghumi ning pung abangke pini ladak list nangkedo chot, beha nangkeklem ansi kevang chot, sai nangchoklem ansi kevang chot, pudun ta a-o athai ave. Karbi Anglong ke Karbi atum sai choklem ik tho, hala abang eson. Tame jasemet pen ladak abangke pini ladak ningkan isi hini kedo atum ta pini ladak tribal area lake Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong along pini keche aso atum ke voter list ke dak ke amen chethan longle pu ke helo pik alam lo dak. Qualifying date period na arkan pet si pini chiklo jon phot thok kedo atum ta pini dak voter list anuttin ta dak ration card ta dak do. Voter ID ladak dopet pini pini dak kosonsi dak kelonglok laso avarsai kosonsi pidetlo. Kaphere meme ke lake. Pini ladak ke list pen nangdo pu ta jongsi pini dak so vote kechok aron do-etlo. Ladak ration card longlo, pirthe angkangpi, ladak pensi angton a-loan ke-en jat ke-en pini avarsai longlo pulo tangte lake Karbi Anglong dak lum bajong rat pen kaphere meme ang ang alima lo. Lasi kamanghu ke pi apotsi dak Diphu along kedo a-Karbi atum ta ongdung atum pi apotsi mek selok et ma pu. Pi apotsi mek prang thekthedet ma pu. Lasi jasemet pet abangke nelitum ke dak ke putekang daklo. Nelitum non kethan ateng pulo tangte non jasemet pet longle hemphu labangke Jiten Kro pu dak do abangke non. Jiten Kro, komat Kro sangho ne, komane Mondol pusi pu lasi alanglitum nelitum chingkiji. Karbi hijan angbong kachibisar dong chibisar nangji ma. Pini alanglitum 1000 si chiklo jon rungbom. Mane pen ke 500 si rungbom si pubom. Ta laso 1000 laso 500 tangka kirung ke lake Karbi hijan methang angbong kevangji lang a-ove aphan avi kangsip tekang non ta lake. Kevangji lang a-ove aphan avi kangsip. Avi kangsip pu abangke pini laso 1000 kirung pen pini dak voter list longlo. Laso 1000 kirung pen dak ladak ration card longlo. Laso 1000 kelong pen dak atum jakong horang thir-etlo pute penap peding la penap penap dik a-ove atum dak lum bajong rat pini konatlo kedo poke. Kengpak chibi thai bedi ladak. PGR VGR along kaphere mechot kalilo. Ladak kaphere melo. Lasi Jiten Kro tangho, Rajen Terang tangho, lapen Longbirik Ingti tangho, Babu Singh tangho, komane Ingti tangho, pu lapusonsi Karbi atum si dak ke-onglo, lapen dak dothulang, komane Bijoy Rai tangho, Bijoy Rai alongle dak kosonsi kedokok ma. Hala abanglo jasemet pet ke. Lapen anpar abang ta ladak Bimol Deuri tangho, Surjo Deuri tangho, pu ladak penang atum do. Lasi jasemet pet abangke nelitum abangke klardak alamlo. Nelitum ahin pen ke dak ongdung asong ke itum ke song amen ke jasemet ke chipupe tema. Song amen chipupe dak Karbi si chepathelo, Karbi alongle, Karbi angkangpi kanahok ke, kelos kelos rapet lo ke. Pini labangso dak nangkedo non het het nangkethir pensi dak pini Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kaphere ami klem herlo pulote penap penap di konat penang angdeng lo phere det puke. Lasi nelitum ke kardak alam lo, ladak pen cheterek nangpo. Alanglitum aphan kelang selet pu kali. Alanglitum aphan kelang selet kakhinde pu kali. Ladak pen alanglitum thur nangpo. Jasemet pen ako isi birta kelong, ladak si Diphu along angkangpi ke dak pensi drugs ka-supply ta ladak pensi drugs smuggler ta ladak si klem tangho. Drugs dealer ta dak si klem tangho. Dak kaprek prek asai langno dak si klem tangho. Lahai anong no jasemet pet ke penang dak theklong lapen anparta non alangtum chingki bom ta ako ithelam chingki chet nang chethan-ik longlo. Alanglitum amat ta konat konat pensi monit kevang amat ta chingki ne konat than thunang. Arnivang si aphai nangkebat, achiklo donvang si aphai nangkebat, konat konat pen non netum nangkevang tong netum amat ta chingki ne pu alangtum. Alanglitum ta chephere set pulo netum konat angdeng lo Karbi arat kedo ke. Lasi jasemet pet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai Tuliram Ronghang tongsok kot ladak abangke alanglitum un pulote komane ajungjung ahem alangli ladak eviction klem nangpo. Second abangke ladak kedo kethir padong de mela circle office pen kopi asai angdeng ma keding hala abangke alangtum deng pame nangpo. Lapen anparta kangkrung kangsai dak kosonsi aron ri pen kedo list kedo bhara kedo chot kosonsi pini dak voter ID kedokoklo. Kosonsi pini ration card kelongloklo. Pini dak Karbi Anglong along neke Karbi Anglong a-citizen pu pini kosonsi chipulonglo. Laso illegal citizen kosonsi mala BLO komatlo. Halaso BLO aphan ingthan nangji. Lapen Karbi Anglong angkangpi arat atum non abang kapangthek nangji abangke la bang pho throk a-Karbi atum pini la Karbi aphan avi kachongsit abang pini ington ma ingtonte ma. Kali pulo tangte ilitum ke non parok aphan ke chepho phe aphrang kechengsi Karbi jansi itum chejongji. Karbi hijansi itum ke koson angdeng anong klem pone nelitum abang ladak abangke kachesongji mekri meklang pen aduk pen abet pen kelak keleng pen arni arve pen kachesongji. Mek jangje no jangje kedam methang hem sai jibi kok tibi kok chesongji. Lapu abang iphit kengkeng abangke bang ephan kat kanok Karbi aphan ka man kachejorlok nelitum kachesonglo bilo le dolang kete. Lasi laso abangke dak pen so dak pensi pachinilo. যিহেতু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ইয়াত ৰংনিহাংটোত আমি ইয়াত আহিছোঁ, সেইখিনিত যিহেতু প্ৰথম কথাটো হৈছে ইয়াত কোনো এটা আমি মুছলিম জনজাতিক আমি বেয়া পোৱা সেইটো নহয়, বা মুছলিম জাতিক আমি ঘিণ কৰা সেইটো নহয়, বা মুছলিম জাতিক আমি কিবা কৰা সেইটো ধৰ্মক লৈ আমি কিবা এটা বিভাজন কৰা সেইটো আমি চেষ্টা কৰা নাই। আমাৰ কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত বসবাস কৰা যিহেতু তেওঁলোকে অবৈধভাৱে বসবাস কৰিছে, কোনোবা 2-3 মাহ তেওঁলোকে voter ID apply কৰিব, কোনোবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, ইয়াত অবৈধভাৱে তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰিছে, কোনোবা লিষ্ট দিছে, কিন্তু মাত্ৰ লিষ্ট দিয়াত কেনেকে এটা ৰেচন কাৰ্ড পাব পাৰে? মাত্ৰ লিষ্ট দিয়াত মাত্ৰ ভাড়া ঘৰত থাকি কেনেকে তাত ভোটাৰ ID পাব লাগে, পাব পাৰে? সেইকাৰণে গোটেই কাৰ্বি আংলঙত থকা যিমানখিনি অবৈধভাৱে যিমানখিনি বসবাস, not only মুছলিম, অকল মুছলিম জাতিক মই কোৱা নাই, কিন্তু নিৰ্দিষ্টভাৱে আমি ইয়াত আজি আহিছোঁ, যিহেতু ৰংনিহাংটোত ইয়াত প্ৰায় 200-300 ঘৰমান ইয়াত আছে। সেই 200-300 ঘৰ যিহেতু কোনোবা নগাঁৱৰ পৰা আহিছে, কোনোবা হোজাইৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লংকাৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লামডিঙৰ পৰা আহিছে, অতি শীঘ্ৰে এইটো সমাপ্ত হ'ব লাগে। আৰু বৰ্তমান সেইটো ৰংনিহাংটোত যিমানখিনি 300-400 ঘৰ যিমানখিনি ইয়াত বসবাস কৰিছে, লিষ্ট দিছে বুলি কৈছে, কি হিচাপত দি আছে এইটো আমি মালিকৰ লগত কথা পাতি পেলাই আমি সেইটো গম পাম। কিন্তু সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাৰ কথা, মাত্ৰ আমাৰ কথা এটাই যে ইয়াত উচ্ছেদ হ'ব লাগে আৰু ইয়াত মাটিখিনি খালী হ'ব লাগে। সেইটো আমি মুছলিম জাতিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়, কিন্তু জাতিৰ স্বাৰ্থত, আমাৰ জনগোষ্ঠীৰ, আমাৰ ভৱিষ্যৰ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ স্বাৰ্থত আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আমি আহিবলগীয়া হৈছে। সেইটো যে প্ৰশাসনে যদি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ নকৰিলে আপোনালোকৰ পৰৱৰ্তী পদক্ষেপ কি হ'ব? নাই, আচলতে পৰৱৰ্তী পদক্ষেপ মানে আমাৰ কথাটো হৈছে, এতিয়া কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্ব ভাল বুলি মানুহে কয়। তেখেতৰ নেতৃত্ব ভাল বুলি কয় বা তেখেতৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং উন্নতিৰ প্ৰগতি এটা হৈছে বুলি মানুহে কয়। কিন্তু আচল উন্নতি আমি জানো যে এইখিনি অৱস্থা এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া অনা অসমীয়া আহি পেলাই কাৰ্বিসকলৰ ক্ষমতা ইয়াত নাইকিয়া হৈছে, কাৰ্বিসকলৰ দক্ষতা নাইকিয়া হৈছে। এতিয়া ডিফুত কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ য'ত আছে, সেই পৰিষদটো ইয়ালৈকে প্ৰায় 2-3 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা। মাত্ৰ এইখিনি 2 কিলোমিটাৰ ৰাস্তাৰ ভিতৰতে, মাত্ৰ পৰিষদৰ ওচৰত, তাত অবৈধভাৱে এটা 300-400 ঘৰ বসবাস কৰি থকাৰ পাছতো আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী তুলিৰাম ৰংহাং পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই ইয়াত সাংসদ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া, বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ চকু মুদি আছে কেনেকুৱা? তেওঁলোক জানি বুজি দেখাৰ পাছতো আজিলৈকে কোনো এটা পদক্ষেপ নোলোৱা, সেইটো আচৰিত লগা কথা। আৰু এইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি বাৰংবাৰ আমি কৈছোঁ, আমি এইখিনি পৰ্যায়ৰ পৰা আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ সদস্যসকল যিমানখিনি আছে, যাতে তেওঁলোকে কঠোৰ এটা সিদ্ধান্ত যদি নলয়, আৰু ইয়াৰ কাৰণে হয়তো কালি পৰহি যদি আমি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক বা অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক আমি মুৰ্দাবাদ কৰিবলগীয়া হয়, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে আমি কৰিবলগীয়া হয়, সেইটো কিন্তু আমাক নক'ব। কিন্তু কাৰ্বি আংলং মাটিক লৈ পেলাই, জাতিক লৈ পেলাই যিটো এটা বতাহ যিটো কিবা চলি আছে, কিন্তু সেইটো যাতে আগন্তুক এটা ডাঙৰ এটা বিশৃংখলতা হ'ব সেইটো। আপোনালোকৰ দাবী পূৰণ নকৰিলে কি কৰিব আপোনালোকে? নাই, আমাৰ ফালৰ পৰা যদি সেইখিনি দাবী যদি পূৰণ নকৰে, প্ৰথম কথা যে কাৰ্বি আংলঙত জুই জ্বলিব। কাৰ্বি আংলঙত জুই জ্বলিব, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কি হিচাপত জুই জ্বলিব, কোনটো পৰ্যায়লৈকে জুই জ্বলিব, সেইটো সময় দেখা যাব। কিন্তু কথাটো হৈছে, এইখিনি ক্ষেত্ৰত এতিয়া কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদত তাত অনা অসমীয়া আহি পেলাই যিহেতু নন ট্ৰাইবেল ইয়াত আহি পেলাই ইয়াত তেওঁলোকে ভোটদান দিয়া অধিকাৰ নাই, সেইটো গোটেইখিনি জনাৰ পাছত এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আজি আহি পেলাই আমি এটা মন্তব্য, এটা দাবী দিয়াৰ পাছত সেইখিনি দাবীক লৈ হয়তো আমাৰ ফালৰ পৰা ইমানখিনি কৰিবলগীয়া দৰকাৰ নহ'ব লাগে আমি ভাবোঁ। কাৰণ সেইটো স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ এটা নিজৰ এটা অধিকাৰ আছে, সেইটো তেওঁলোকৰো এটা কৰ্তব্য, যাতে যিমানখিনি আছে এই অবৈধভাৱে যিমানখিনি ইয়াত অআইনীভাৱে যিমানখিনি বসবাস কৰিছে, যি যি হিচাপত ইয়াত স্থিৰ হৈ আছে, যাতে সেইটো কৰিব লগাটো তেওঁলোকৰ এটা অধিকাৰ, তেওঁলোকৰ এটা কৰ্তব্য। সেইকাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা যদি পৰিষদে বা কোনো এটা সিদ্ধান্ত নলয়, তেতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো সময় দেখা যাব। কিন্তু আমি সময় দেখা যাব, কিন্তু সেই সময়টো আহিলে কোনটো কি হয়, এইটো সময়টো দেখা যাব। কিন্তু আমাক পিছত গৈ কোনো এটা কথা, আমাক গোটেইখিনি দায়িত্ব যিখিনি নিদিয়ে, যাতে আমাৰ ফালৰ পৰা যিটো কৰিবলগীয়া থাকে, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা কৰিব। আৰু আজি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদক আৰু চাৰ্কল অফিচত আমি আমাৰ ফালৰ পৰা এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিম। সেই কি স্মাৰক পত্ৰটোৰ ভিত্তিত তেওঁলোকে যিখিনি কৰিব লাগে, তেওঁলোকে কৰিব লাগিব। সেইটো। আপোনালোকে আজি কি কি অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ পৰা আচলতে এই উদ্যোগটো লৈছে? নে, আমাৰ ফালৰ পৰা আজি ইয়াত কাটছা আছে, আমি গোটেইখিনি তাত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আছে, KSYC আছে, KNO আছে, KNA আছে, বা বহুতখিনি তাত সংগঠনখিনি তাত জড়িত হৈছে। কিন্তু আজি মাত্ৰ কাৰ্বি সমাজ বা কাৰ্বি সমাজত কাৰ্বিক লৈ যিমানখিনি দায়বদ্ধতা আহি আছে, সেই তেওঁলোকে আজি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে, যাতে কোনো এটা জাতি, পাৰ্টীয়ে হওক বা সংগঠনে হওক, সেইবোৰ লৈ পেলাই আমি ইয়াত আমি আকৌ আহিব বিচৰা নাই, সেই নামটো লৈ পেলাই আমি ইয়াত থিয় দিব বিচৰা নাই। আমাৰ কথা এজ এ কাৰ্বি জনগোষ্ঠী বা কাৰ্বি জাতিক যিটো স্বাৰ্থত আমি এইখিনিত আহিছোঁ, সেইটো। Tangte nelitum pini ladak ilitum Rongnihang 2 along kopi pusi nelitum nangkahumri nangkok ma pulo tangte ilitum kadokave ta chini kopi pusi kevang nangkoklo pote ilitum pudam-etlo pote ilitum Karbi atum si kechokche ma pusi chijong memelo. Tangte kopi pusi kechijong memelo ma pulote lahai akeche kebe atum, Muslim atum kosonsi ilitum Karbi Anglong arlo along nangkedolongpo ma. Lapente ha adui ahoi along ke lake ilitum ke kamatha dam sungkrung kangjanglo. Ladak ilitum all Karbi Anglong along itum ahead along Diphu along ama jongsi lapu-an amia atum nangkepleng lapu tangte ilitum lapu-an ilitum thoke kamatha mate kaphere asonsi non ke itum dokoklo. Lasi list nangkedo chot atum le kosonsi alanglitum voter ID nangkelonglok ma, list nangkedo atumsi kosonsi sang card nangkelonglok ma, lake ilitum manghu meme alam. Lasi nanglitum council kechari atum sitame laso aphuthak nanglitum nangchihumri vek nai, lapente nanglitum laso alam ke sodak pen nanglitum laso alam abang nanglitum che-en nangji, lapen latum aphan uthai nangji. Ako lapente ladak list kedo le atum nangkethandunlo, nelitum ke ladak longle ahemphu atum, komane akro tangho, mane ingti tangho, lapuson dak kaprek kaprek amen ke-en dolang, lasi alanglitum aphanta nelitum so-arlo ahin pen sitame choningrilo, lapen nelitum dak kevang abitung atum an tame choningrilo, nanglitum prapjin pen ladak kedo akeche kebe mate amia atum aphan nanglitum prapjin pen uthai nangpo lapen toi nangpo pusi nanglitum aphan nelitum nangpachinilo. Lasi nanglitum uthai vek nangpo, jongsi uthai the pulote nelitum ta kopine ison ke nanglitum aphan ta nangchingki, sodak ke nangchingki nangkokpo. Lasi nanglitum Karbi Anglong asor, ilitum Karbi Anglong asor non kamatha nangji apotlo. Kopi apotsi ilitum dak Karbi Anglong along bang aso atum nangkepleng arelo. Non het het atum kevang atum anta kopi apotsi voter ID nangkelong are. Kopi apotsi lake dak ration card nangkelong arelo. Lake ilitum manghu meme alam. Lasi nanglitum non amat lahai voter ID komatsi kipi ma, lahai ta nelitum aphan nangchethan nangji, lapente nanglitum labangso alongle along, Rongnihang along lapu-an amuluk 200, 300 amonit konat pensi kevang ladak nangkedolongpo ma, lake ilitum manghu meme alam apot nanglitum prapjin pen ladak ke nanglitum eviction vek nangji lapen toi vek nangji, la longle ahemphu atum nanglitum non amat dak chetoi serak thek nangji. Kali lapu tangte nelitum ke nanglitum aphan sitame nelitum ke sodak pen tame nelitum ke nangarju nangkokpo lapen nelitum ke nangpu nangkokpo. Lasi nanglitum prapjin pen laso alongle abang ke nanglitum chiuthai noi lapen chetoi serak, lalo nelitum kipuji abang ke. Jengko methang Karbi aphansi chejongpo. La neli pu kangtung abang la Jiten Kro, Rajen Terang, Bijoy Roy, Langbirik Ingti, Babu Singh Dipu, Bimol Deuri, Surjo Deuri lapen Iti. Nanglitum jongsi laso angbong chiklo jon jonni angbong chiplung thekthe pu tangte ilitum angbongsi phas chipho nangkokpo. Lake si. Ha? La longle ahemphu. Alanglitum aphansi pulo. Jiten Kro, Rajen Timung dolo hedak ni mo analyst mipo. Alanglitum jongsi itum Karbi akechesong alam nangarjuje pu tangte alanglitum pensi nelitum chipho nangkokpo. Kechengsi imetha akhei angbongsi ili chipho nangkokpo. Lasi CEM Tuliram Ronghang aphanta kechiningri. Nangli dang kether pu mathari. Nelitum akemang nangpachun pinon. Nanglitum akemang along nelitum ta nangchedonpo. Lasi nelitum abang pading-o-elo, ili methang Karbi akhei ta eson sonni lo ma kechokche dokoksi methang Karbi atum ta chepakeng nanglang, bang aso aphan ke bang bhara pusi pu. Jongsi ahemphu jongsi nangpu pre thuri pu. Jongsi ahemphu atum kipu pen jongsi kroikre pu tangte ilitum tame chesong dun nangpo, lasi nangkachiningri thule tholo, council atum ta labangso akemang along nangchedondunpo pusi ning chethelo. Lilang hin mengkelang sington mongkong. ইয়াতে গামবুঢ়া হয়, মানে গামবুঢ়া মানে সৰুৰ পৰা থাকোঁতে এতিয়া এই আপোনাৰ এইটো বস্তিৰ মানুহে আমাকে গামবুঢ়া নিচিনাই ভাবি লয়। কিয় সৰুৰ পৰা ইয়াতে আৰু পুৰণা মানুহ নাইকিয়া, অকলে ময়ে পুৰণা মানুহ। মানে ভাবিহে লৈছে আপুনি গাঁওবুঢ়া নহয় নেকি? কোনে? না, সিহঁতি গামবুঢ়া বুলি ভাবে, সেইকাৰণে আৰু কৈছে, ঠিক আছে, আমি যিটো, আমাৰ যিটো কম্পাউণ্ডত যিটো মানুহ আছে, সেইবিলাকক আমি যিটো ক'ব লাগে, ভাল বেয়াটো বুজাই দিওঁ। এইটোৱে আৰু। এতিয়া বাহিৰত যিটো সিহঁতৰ মাটি, যাৰ যাৰ বেলেগ বেলেগ মাটি আছে, সেইবিলাকতো আমি একো ক'ব নোৱাৰোঁ। এইটোৱে আৰু। আচ্ছা দাদা, একটা কথা, আমি ইয়াত দেখিব পাইছোঁ যে 5-6 বছৰ আগতে ইয়াতে 20টা বা 25টা ঘৰ আছে। আজি আমি ইয়াত আহি দেখা পালোঁ 20টা 25টাও নহয়, প্ৰথমতে ছয় সাত ঘৰে মাত্ৰ আছিলে ইয়াতে। তেতিয়া আজি কেনেকে ইমান, ইমান পৰা এতিয়া ধৰক ইমান মানুহ আহি আছে, এতিয়া কোনোবা নগৰৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লংকাৰ পৰা আহিছে, কোনোবা ডবকাৰ পৰা আহিছে, এতিয়া কৈ আছে মোক অলপ এক কঠা মাটি দিয়ক, মই মাটি দিলে মই ঘৰ বনাই থাকিম, ভাড়া ঘৰ দিব নোৱাৰোঁ, ভাড়া ভৰিবলৈ বেছি নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে সিহঁতে এক কঠা মালিকে মালিকে চবে মানে ভাড়াই দি আছে, মাহে মাহে সিহঁতে কালেকশ্যন কৰি উঠাই লৈ গৈ আছে। জাগা জাগাৰ মানুহ, এতিয়া মইতো আৰু এইটো ক'ব নোৱাৰিম, কিয় সিহঁতৰ লগত মোৰ কোনো টাৰ্মছ নাই। মই মানে মোৰতো জানো, মই হাজিৰা কৰি খাওঁ বা কিবা কৰি খাওঁ, মোৰতো মই বুজি পাওঁ। এতিয়া কোনে কি কৰি আছে সেইটো চাব নাযায় আছোঁ। এতিয়া মালিকে যে দি আছে, এতিয়া মালিককো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ যে সিহঁতক নিদিবি বুলি মাটিটো। এতিয়া সেই মালিকে, এতিয়া মালিকৰ লগতে বুজিব লাগিব আপোনালোকে যে সিহঁতে কি মাটিটো লিজত কেলে দি আছে। এতিয়া মালিকক আপোনালোকে এইটো ক'ব লাগিব। এতিয়া মালিকৰ ওপৰতো আমি যাব নোৱাৰোঁ। এতিয়া, এইটো ভাড়াই আৰু। এতিয়া ইয়াতে বৰ্তমান যিটো জিতেন ক্ৰ' এইখিনিতে 35 মানুহ আছে। এতিয়া আপুনি কাৰ মাটিত থাকি আছে? এতিয়া জিতেন ক্ৰ' মাটিতে আছোঁ। জিতেন ক্ৰ'। জিতেন ক্ৰ' আণ্ডাৰত কেইটা ঘৰ আছে? 35 আছে। 35। এইটো মাহে মাহে ভাড়া, মানে 1000 টকা, কোনোবা 1500 টকা, কাৰোবাৰ 2000, এনেকা আৰু। যাৰ মাটি অলপ বেছি, তাৰ অলপ ভাড়া বেছি, যাৰ আধা কঠা আছে, তাক 1000 টকা, এনেকা আৰু। অন্য আৰু কিয় নাই। আপোনালোকে ভাড়া বুলি কৈছে যে ঘৰ ভাড়া লৈছে নে মাটি ভাড়া লৈছে? মাটি ভাড়া দি আছোঁ, মাটি ভাড়া দি পেলাই থাকি আছোঁ। মাহেকীয়া হিচাপে কৈছে? মাহেকীয়া সি মাহে মাহে মানে একেলগত দিলেও সি মানে, আৰু বোলে মাহে মাহে দিলেও মানে সি। আপোনালোকৰ মাজত কি চুক্তি হৈছে? আমাৰ মাজত একো চুক্তি নাই। আমাৰ মাজত একো চুক্তি নাই মানে কি, মাহে মাহে মান্থলি যোনে যিমান মানে মাটি আপোনালোকে ভাড়া ল'লে আৰু বিনামূলীয়াকৈ একো চুক্তি নোহোৱাকেতো আপোনালোকক দিব নোৱাৰে। মানে এনে আপোনালোকে অকুপাইড কৰিছে নেকি? অকুপাইড মানে কি, এনে সেই যিটো আমাক মাটি দিছে যে, বা মাটি দিছে, যাক যাকে দিছে, চিকিউৰিটি লৈছে, চিকিউৰিটি লৈ পেলাই সি মানে মাটি ভাড়া দিছে আৰু। আপোনালোকে লিজত ল'লে, লিজত লোৱা কাগজখন নাই, এইটো কাগজ দিয়া নাই। এইটো মালিকজনৰ নামটো কওকচোন আৰু। মালিকজনৰ নাম জিতেন ক্ৰ'। জিতেন ক্ৰ', ক'ত ঘৰ তেওঁ? এইটো আপোনাৰ basic training centre. কি কৰে তেওঁ? তেওঁ এতিয়া কি কৰে ক'ব নোৱাৰে। এনেতো আগত কোনোবাই মণ্ডল মণ্ডল বুলি কৈছিলে, এতিয়া সি কি চাকৰি কৰে সেইটো ক'ব নোৱাৰে। আচ্ছা, আপুনি জনাত কেইজন আছে ইয়াত মালিকে? মালিক? অ, আপুনি জনাত কৈ দিয়কচোন কেইজন আছে? মই জনাৰ ভিতৰত আপোনাৰ একজন, দুজন। নহয়, নহয়, নাম কৈ দিয়কচোন। এনেকুৱা আপোনাৰ ইণ্টি আছে। ইণ্টিটো খালি তাকে সবে ইণ্টি বুলিয়ে জানি পায়, কিন্তু ইণ্টিৰ পুৰা নামটো গম পোৱা নাই। আমিও জানো ইণ্টি বুলিহে মাতি থাকে, ইণ্টি বুলি। আমিও ইণ্টি দা বুলিয়ে মাতো। অ, তাৰপিছত? তাৰপিছতে আপোনাৰ এইটো বিমল আছে, বিমল দেউৰী। বিমল দেউৰী। অ, তাৰপাছত এইটো চাইডত সূৰ্যৰ মাটিও আছে, সূৰ্য দেউৰী হয়, সেইটো মানে ভাই ককাই হয়। তাৰপিছতে এইফালে আপোনাৰ লাম্বেৰী ইণ্টিৰ মাটি আছে, তাৰপিছতে আৰু কিবা এইফালে বিজয় ৰায়ৰ মাটি আছে, লাম্বেৰী ইণ্টিৰ মাটিও আছে, বাবু সিঙৰ মাটি আছে। বাবু সিং। অ, তাৰপিছতে আকৌ সেইফালে ৰাজেশ, এনেতো তাৰ নাম ৰাজেশ তেৰাঙে হয়, এইটো তাৰ আছে। তাৰ বাবাৰ নামটো কিবা আছিলে। ৰাজেন তেৰাং। আচ্ছা, আমি দেখিব পাইছোঁ যে আপোনাৰ কিবা ভোটাৰ আইডি আছে ন? অ, মোৰ ভোটাৰ আইডি আছে। ডকুমেণ্টছটো কি কি আছে? মোৰ ভোটাৰ আইডি আছে, আধাৰ কাৰ্ড আছে। ৰেচন কাৰ্ড আছে নে নাই? ৰেচন কাৰ্ডো আছে। ৰেচন কাৰ্ড আছে। আপোনালোকৰ ঠিকনাটো কি বুলি উল্লেখ কৰা আছে আপোনালোকৰ ডকুমেণ্টছত? আমাৰ ডকুমেণ্টছটো যিটো আমি ইয়াতে যে ঠিকনা যিটো ৰংনিহাং পথাৰ শশানঘাট বুলি লিখা আছে, এইটো এৰিয়া শশানঘাটত পৰিছিলে, 3 নম্বৰ ৱাৰ্ড। আৰু এই আপোনাৰ ৰেচন কাৰ্ডটো তেনেকৈ আছে, ভোটাৰ আইডি সেইটোৱে আছে, আকৌ আপোনাৰ আধাৰ কাৰ্ডটো সেইটোৱে আছে। আচ্ছা, আধাৰ কাৰ্ড আৰু পান কাৰ্ড আপোনাৰ কেতিয়াৰ পৰা পাইছিলে এইটো voter ID? Voter আইডিটো কিমান, 78 নে কিমানত এইটো আছে, এইটো চালে গম পাই যাব। এইটো চনটো 78 নে কিমানত আছে। আৰু ইয়াতে 1962ত মানে মোৰ জন্মে আৰু, এইটোৱে জানো। আচ্ছা, ৰেচন কাৰ্ডটো ইয়াৰ পৰাই অ, ইয়াৰ পৰাই লৈছোঁ। আচ্ছা, যোনটো আপুনি BPL যিটো, APL আছিলে, APLটো কেঞ্চেল হৈ গ'ল, BPL দিছে আৰু। যোনটো আপুনি ভোটাৰ আইডি পাইছে, তো কোন BLOতে আপুনি বনাই দিছে? এইটো BLO মানে তেতিয়া আপোনাৰ এইটো সেই সময়ত, এইটো BPL, BLOৰ পৰা অহা নাই আমাৰ এইটো ডাইৰেক্ট। BLOৰ পৰা এইটো অহা নাই। তেতিয়া আমাৰ এইটো আপোনাৰ যে সিংহাসন যে, এইখিনি প্ৰপাৰ্টি আছিলে। কোনটো পলিং ষ্টেচনত পৰে? ক'ত আমাৰ? আমাৰতো এই ৰংনিহাং। অ, ৰংনিহাং নহয়, এইটো চন্দ্ৰ সিং হাইস্কুল। চন্দ্ৰ সিং high school left side. পপুলেশ্যনটো কিমান হ'ব? লেফ্ট চাইড আমাৰতো মানে আছে। পপুলেশ্যন কিমান হ'ব? টোটেল ইয়াত মানে ৰংনিহাং পথাৰৰ পপুলেশ্যন কিমান হ'ব? 200 ঘৰমান হৈ যাব। 200। এপ্ৰক্স 1000 মান হ'বনে? হা? 1000 মান হ'বনে? নাই, 1000 নহয়। 200 বা 220, 30 এনেকুৱা হ'ব। মানুহ সংখ্যা। এক এক ঘৰতো পাঁচজন আছে, 10জন আছে, কাৰোবাৰ ঘৰত দুজন আছে। এইটোতো আৰু এতিয়া কাৰোবাৰ ঘৰত গৈতো হিচাপ কৰিবলৈ তোৰ ঘৰত কেইজন আছে, বা এই তাৰ ঘৰত কেইজন আছে। Birta long puta alanglitum abangke lo charli asong atum pusi alanglitum nangpu. Lasi kosonlo charli asong labang itum klardak pen lake tarli bompo. Lapen Karbi Anglong angkangpi along abangke ongdung alongle along abangke non itum birta along abangke komane avarvari longle nam komatlo, komane lo charli asong along klembang amen si longle namji. Komane a-Karbi amen si longle namji. Komane a-Karbi si pini, komane aparok aphan nangthuroi damoi puni halaso Karbi si tangka cho-en pu daksi longle archak pangpidun rong tip si puro. Lasi halaso abangke nelitum abang jasemetpet abangke lake kechengsi abang Karbi hijan si chejongji, lapen Karbi hijan si itum jasemetpet labangke chepangthekji amutpi alam abangke. Lapu jo. Pu nanghin pen the thini bi.